Ida tutup kikinon rohanan yang kedua dilaku doa tidur ini sedario muna bicara muna pas situani mana markite sian pas nanti saudi menang gudang lima bayan kamuna sebelum muna ila gula pokok muna diganti baik kamu namai ada muna rumah tangga muna asal lihat rumah tangga muna dari rumah tangga Siti Ruon jala ikos namanya Roy menang Siti Ruon be hamuna landscape alana bunga gedang dalam di dalam hamuna pos rohanami ya sebatuan rawat kebutuhan ate hela atau turu mula amat dok laku nakin utangihon oh anak siap budan hitungan di marga nabi itu enak pergi molau namang ingat kau doau hela dua baru mulai hitung-hitungan nih marga sialoho hamuna dosa kangen ade jala hamuna nama di Roy aka iwotomuna dohot yaka anggimuna asa somon si dua mah silok monokku bergawe namunon habis sarang mena perpentak di batani bulan asu tuta mena perpentak di batani hari tubuh mah hamuna anak nama naboy bangadaguan no tur naboy pasare batu atau bawah nunga dibuka museng jembatan baru antara Silalai tu Sihalo nungan sinaputar do Sihalo pos rohatku jaga jembatan ini songon pengarawat di si Jokowi bae nate unang songon pengarawat di jembatan akan asik songon pengarawat di si Jokowi bae pengarawatan di jembatan ini asal langking merdalan akaulau ala nomor buru tulang kontar masuk namurado dah jadi pos rohatku tuba lala tuba sikorong di dodok di purbatua tuba nana tuba buru mamuna aku muna mai saur matua di helak tudo di boruku tahun di silalahi dauha bangal lali sadari mahu masari alai bituari hotamu holan nama Allah saat solu satu betian di 300 tahun di rotang di bulan nunga saat mancalo pat pasul nucadario saya saat mau tubang gabian saat tu parhorasan hot matung jalo muna pasu-pasu nasihat imam abang permusik baik na musik jadi di helanami pohon kumabur hatami sama madar molong ulaun di tulangmu sinabular molong ulaun di simatuam sihaloho molo adung ulaun di hamuna namar dongan tubuh molo adung ulaun di doa sahuta
nang disaluhutna akka namarsiha olongan oma pakke bere jala posro anami madaron upasantami tarida doan non molodong udah dihami di patarida hukoma baik bere dihami ima posro anami molo jolma maddo unang buat tu perjujianina molo melek-melek do buru bonomu iyo alana perluli idan silaturahmi do mula melekan jadi posro aku da bereda alai sadama hodo burukon sabala nang ditodo burukon jadi parso du bolomu sadama roham ingat hatali pastor rakingani mola adong dihamuna akana hurang posroham simatu amon atar manoron padaram doda jadi muraro buat dek kios tau mola doa ka pangidon mola adong pangidomu dihami akka simatu am saluhna nang diopung nakian radiru hami sian keluarga ni borukon lahumanukuli mono soboy mar hita heming holatangyan te ulek kabilo sama sadarion nunga tahot to parumah tangga neber wamuna sejurun joron itu hat tanakin magi kente malimna yalangi omang go to burku ingo maho di pulau Tuhan nakin semuna do di pastor tanakin unang iharap pokoy nang holong siap pelakon aliha holong ni may manas yan na sa yes ni roham nang po pemang helang unang iharap pokoy holong aburkon alilihim may mana holong na yes si roham di songonaw siyan oma udah buru ala di pangarap tuwa duamu ni oma bek kamu dan di patsayamu digam mak kargunahon itu otongan orang kupatan kamu danang Nungabira, perlu dihamu ba? Boras piri, Kan kamu udah boras piri. Mengarani kamu senakan itu para mang tua. Dohok tu para mang udah, terus mengarani nama. Bisa dimasuk mana? Amur dulu sama juga. Nah, orang udah kursi ada pakai kemajuan dua. Masuk nomor 2 mana harapan? Jod, bau, asal top kita. Yo.